Mai Vatukoula au biubiu mai na 2006. A mai sogo kina na kabani. Kena sogo ga na kabani, au sa gu sara tiko mai meu sa gole mai na koro. Mai teitei tiko ga. Mai toso tiko na teitei na koro. Mani donia e dua na veivosaki ni veivuke ni matanitu. Iratou na Rural Housing. A mani keimami veivosaki kina so na lala keimami cegu vata mai Vatukoula. Keitou veitaratara tiko sa tukuni me keitou solia e 6,000. Me one third, two third. Sa mani neitou one third keitou musuka tale mai vua neitou FNPF. Tale mai vua neitou FNPF, sa sega tiko na cakacaka. Kalougata ni mai yacova na veivuke oqo ni mai vakavatukana. Au vakavinavinaka kina vua na matanitu ni mai vukei keimami na neimami gagadre me rawa ni keimami mai tiko vinaka kina, me rawa ni veiraurau kina na level ni vanua ni cakacaka keimami tiko kina vata na vale keimami mai tiko kina na koro. Na dredre ga keimami mai sota kaya tiko na koro ni tiko mai vanua ni cakacaka na veimacawa e tarai tiko na ilavo. Yaco mai na koro e vaka e tara na gauna. Tara na gauna me qai matau vei keimami na, me rawa vei keimami na bula vua na koro. E tara sara ga na gauna, e sega ni gauna rawarawa. E tadre na tosotoso, keimami sa, o yau mada. Au sa cakacaka ga. Sa vakila tiko niu via rai lesuva tale na cakacaka i Vatukoula. Ni veimacawa au tara na ilavo. Mai tiko na koro, rawa ni oti tolu na macawa se dua na vula, au qai rawata dua na tiki ni ilavo na gauna mai tekivu kina. Niu mai tekivu na koro, au tekivu sara ga vua na teitei, sega tale dua na ivurevure e tiko na koro. Na ivale e tolu tiko na luvequ. Dua kalasi ono tiko, dua kalasi lima, dua me kalasi dua na yabaki. Au apply-taka na 200 na dola. Au vakavinavinaka vua na matanitu ni sa yaco mai na ilavo me mai vukei kina na bula ni vuvale, nodra bula na gone, vakabibi nodra bula na gone, nodra iyaya ni vuli da tiko vua na koro. Qai oti tiko na vatawase tiko vua na koro, sa nanamaki sara tiko vua na koro. Vakavinavinaka vua na matanitu ni dua na nona cau me baleti ira na gone na luve i Viti, me veivuke kina me baleta na nodra ka ni vuli. E 2016 keitou a veivosaki kina vei iratou na matanitu i liu. Mai tukuni tu ga vei keitou, yabaki mai qo, vula mai qo. Vaka tiko ga mai ya na kena veivosaki me qai mai yacova sara ga na matanitu qo. Ka sa qai mai kiliataka me mai vatu qo na kena irairai. Vakavinavinaka kina vua na matanitu.